no guhakwa ku Mana yacu. Haleluya. Ariko ndabaze guhakwa ku Mana yacu ngo bayihe amashyi. Tuyigire icyo dushaka, tuyigire ibyo dukeneye, tuyigire imitwaro, tuyigire itureme. Sawa. Ukagihabwa. Urashaka iki? Munyamasengesho urashaka iki? Mubyeyi wasenga urashaka iki? Tumwakira. Mani duhana umugisha, umukozi w'Imana muhawe ikaze. Tukumire Imana amashyi. Mwaramutse kandi. Haleluya. Mwaramutse neza. Mana ishimwe, umunsi wazindutse umeze nabi. Sinatwe tugira izindi gahunda, ariko gahunda zari zacu ku giti cyacu. Kumva Imana itubabarire gukererwa. Murambabariye se? Nimba mumbabarire dukomere Imana amashyi. Ndacu wayihaye Mana yawe, muntu yakugiriye Mana yawe. Ndacu nayihaye Mana yanjye, muntu nagiriye Mana yawe. Barapfuye urabibona, se niki wayihaye Mana yawe. N'abaduheza barapfuye urabibona, se niki wayikoreye Mana yawe. Barapfuye urasigara, ese niki wayihaye Mana yawe. Barapfuye urabibona, ese niki wayihaye Mana yawe. Iyo Mana yanjye n'ubundi wayikoreye. N'abasore beza baratashe urabibona, ese niki wayikoreye Mana yawe. Naso ese niki wayihaye Mana yawe, ese niki wayikoreye Mana yawe. Baratashe urabibona, ese niki wayikoreye Mana yawe. N'abatoya barapfuye urabibona, ese niki wayihaye Mana yawe. N'amaraso y'amashyi bayibyiniye. Ese niki wayihaye Mana yawe, ese niki wayihaye Mana yanjye. Ndaso nayihaye Mana yanjye, ese niki wayikoreye Mana yanjye. Haleluya. Ndaso wayihaye, nanjye ndaso nayihaye. N'ubuntu Yesu yakugiriye, niba ubwo buntu warabuhawe, hangana utere haleluya.
nta so wayiraye, nta mafaranga wayiha, nta madolari wayiha, nta mashiringi wayiha, nta mayovu wayiha, nta kintu twayihaje. ni ubuntu Yesu yatugirije. nimba ubwo buntu warabuhaye ikomera amashyi. ibigeragezo birazaga ariko ukabisimbuka kubera ubwo buntu Yesu yakugirije. ngunazana ijambo rivuze ngo amasengesho wasenze nibwo gatumye ugira agaciro uyu munsi. amasengesho wasenze niyo agiye gutuma ugira agaciro, haba mu muryango niyo agiye gutuma ugira agaciro, haba mu bavandimwe niyo agiye gutuma ugira agaciro, haba mu muryango niyo agiye gutuma ugira agaciro. gira mugenzi ngo ntunsuzugurane Imana nakoreye, kuko icyo yakwemereye niba yakikwemereye ntawe uzaguhangara. niba ari icyo wavuganye nawo ntawe uzagutera amabuye, kuko amasengesho yawe agiye gutuma ugira agaciro. somere Esiteri ibice 9 ahereye ku murongo wa 2. Haleluya. Amen. Kadusome mu izina rya Yesu. Nuko abayuda bateranira mu midugudu yabo, nuko abayuda bateranira mu midugudu yabo, mu bihugu by'umwami Ahasuwerusi, mu gihugu cy'umwami Ahasuwerusi, ngo bafate abashakaga kubagirira nabi, ngo bafate abashakaga kubagirira nabi. nta muntu wabashaga kubabuza, kuko kuko amahanga yose yari amahanga yose yari yabatinye. komera Imana amashyi. masengesho wasenze agiye gutuma ugira agaciro. haba ku muturanyi ugiye kugira agaciro, haba ku mwanzi ugiye kugira agaciro, kuko Imana iguhaye ijambo. mu byo ukora byose ugiye kugira agaciro. muhungu Dawidi ntacyo yari azi yuko bizaba, yabonaga byaranze, yabonaga ko nta gaciro azagira. bene se bari baramwanze, bene nyina bamuvaga uko bashaka. nyina wabo arangije aravuga ngo ndaciye umwana kimaze usibye kumujyana hehe? mu ishyamba. haleluya. hageze mu ishyamba arasenga. hari ishyamba umazemo iminsi, ishyamba ry'ibigeragezo, ishyamba ry'ubutayu, ishyamba ry'abaguhiga, banyeshuri barabuze. ariko muri iryo shyamba niwe ugiye kugirira agaciro. komera Imana amashyi. muri iryo shyamba niwe ugiye kugirira agaciro. rangije Dawidi agasenga Imana ari mu ishyamba. Imana ikamujya ati nzakurengera, nzakugirira neza, nzagutabara. igihe kigeze Mana yanga ko Sawuli haba umwami. haleluya. maze kubyanga ihamagara Samweli, tugenda mu muryango wo kwa Yesaya.
baguma ku ngoma. Samweli agenda mu murwa, kimara kugera mu murwa ng'abatware b'umurwa baramubaza ngo mbese uzanwe n'amahoro? Haleluya, haleluya. Gira mugenzi wawe ngo amasengesho yagiye kugira agaciro. Rangiza baravuga ngo ni amahoro, ariko ntabwo yari yababwiye ibanga. Hari uwari warasenze mu mudugudu nk'uko nawe hano mu mudugudu wasenze, gasenga bagukwena, gasenga nta jambo, ariko igihe yagize agaciro bose bazabimenya. Haleluya. Rangiza ngo yinjira mu nzu yo kwa Yesaya, ngo barangije baramubaza ngo mbese bahungu bawe barahari? Yego barahari. Ngahinjirana nabo ku gitambo, kuko uyu munsi gagiye kugira agaciro. Nimba gagiye kugira agaciro, komera Imana amashyi. Gagiye kugira agaciro. Hamagara abahungu bati nimuze. Bari abahungu b'abanyaburanga, bari abahungu bize, bafite za dogitora. Rangije Samweli yiherera n'Uwiteka. None se Uwiteka aba nibo wambwiye, nyereka uw'ukuri. Haleluya. Rangije aramubaza ngo mbese bose naba? Rangije aravuga ngo harimo kamwe katagira icyo kamaze, kabagiye ngiye mu ishyamba. Rangije aravuga ngo nako nimugatumire, kuko gagiye kugira agaciro. Haleluya. K'amasengesho yagiye kugira iki? Agaciro. Rangije arahaguruka baramutumira. Samweli akimara kugera mu muryango, yubona uwo muhungu, yumva imbaraga ziraje. Rangije yuzuzwa n'ibinyamuneza neza, ati uyu nguyu ni Uwiteka Imana yashimye. Rangije amusukaho amavuta. K'amasengesho gari gagize iki? Agaciro. Bigaragaza nubwo ari byinshi, abakuvuganye benshi, ariko amasengesho yawe umaze iminsi uri gusenga agiye kugira agaciro. Muzakaza Esiteri, bose babonaga ko ntacyo azimarira. Moridekayi ibwami yirirwaga yicaye ku irembo, izuba ryamuviriye, abona ko ntacyo kizahinduka. Ariko igihe cy'amasengesho cye kigeze, rangije agira agaciro. Wagiye ubutari bagukwena, ariko agagiye kugira agaciro. Wirazana rubanda bagukwena, agagiye kugira agaciro. Kora ubudiyakoni bagukwena, ariko gagiye kugira agaciro. Nimba gagiye kugira agaciro, yihereza Imana yacu icyubahiro. Abayuda bari bazi ko ibyabo birangiye, bari bazi ko bagiye gupfa, ariko igihe kigeze barasenga. Bagiye
mana yacu. Haleluya. Ariko ntabaje guhakwa ku mana yacu ngo bayihe amashyi. Tugiye kuyihakwaho, tugiye kuyihakwaho, tuyigire icyo dushaka, tuyigire ibyo dukeneye, tuyigire imitwaro, tuyigire ibiturema. Tugiye kuyihakwaho, tugiye kuyihakwaho. Nimba ari amafaranga ushaka tugiye kuyihakwaho. Haleluya. Nimba ari ukutuneshereza tugiye kuyihakwaho. Bw'ikuzo mana y'Aburahamu, kubw'imirimo myiza wakoze, wanyeretse kera y'ukunda, none uyu munsi urabinyeretse. Imigambi yabo si nk'iy'abantu, imbaraga zabo si nk'izabo, ibidashobokera abana b'abantu mbere yawe birashoboka. Imigambi zangayihakwaho, sitarangiza tunange ngiye kuhakwa ku mwami, ariko namwe muyihakweho, muyigumeho. Nimba ari umugabo yihakweho, nimba ari inzu yihakweho, nimba ari urubyaro yihakweho, ntacyo yakwiba. Yihakweho. Bari uburwayi bwananiranye yihakweho. Kadusome ijambo Esiteri 5. Mushumba nadufashe dusomere Esiteri 5. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Esiteri 5 kangahe? Igice cya mbere. Igice cya mbere turageza ku murongo wa 10. Reka dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Esiteri ararika umwami na Hamani. Esiteri ararika umwami na Hamani. Bukeye ku munsi wa gatatu, Esiteri yambara. Haleluya. Haleluya. Amen. Uyu munsi ni kwa kangahe? Oya bivuge cyane, ni kwa kangahe? Uyu munsi irarikwe. Amen. Haleluya. Uyu munsi irarikwe, urangiza uyihakweho. Esiteri yambara imyambaro y'ubwamikazi, Esiteri yambara imyambaro y'ubwamikazi, ajya mu rugo. arangije aja mu rugo n'ingombe n'urw'igikombe cy'inzu y'ubwami, aja mu gikari cy'ubwami. kandi umwami yari yicaye ku ntebe y'ubwami. Umwami yari yicaye ku ntebe y'ubwami, areba mu muryango. Nuko umwami abonye umwamikazi Esiteri, ahagaze mu rugo, Esiteri amutumaho. Umwami atuma Esiteri inkoni y'izahabu, yari afite mu ntoki. Esiteri aherako yigira hafi, akora mu mutwe w'inkoni. arangije akora mu mutwe w'inkoni. Nuko umwami aramubaza ati, urashaka iki? Urashaka iki kuwa gatatu? Urashaka iki kuwa gatatu? Ni amafaranga cyangwa icyo usaba? Ugiye se urashaka iki? Uri gushaka iki? Ndakiguha naho cyaba umugabane yewe uyu munsi arikwemerera kiguha. Esiteri aramusubiza ati, umwami nabishaka uyu munsi nazane na Hamani mu nkera mwiteguriye, Imana itugirire neza cyane. Munzanire Hamani nawe aze mu nkera. Umwami aherako ategeka ati,
nimutebutse Hamani, nimuteguze Hamani, ngo icyo Esiteri ashaka aba ari cyo kiba. subiramo, ngo icyo Esiteri ashaka abe ari cyo kiba. icyo ushaka nicyo kiribube. nuko umwami na Hamani batera Esiteri yateguye, baja mu ndege Esiteri yateguye. Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha. amen. bose bagiye kwitabira igitaramo cyawe, kandi benshi bagiye kuza ndawe ubatumiye. wari ufite ubukwe benshi bakavuga ngo ntituzabutaha, ariko bagiye kuza ntawe ubatumiye. mu rugo rwawe ntawakuvugishaga, ariko bagiye kuza ntawe ubatumiye, kuko Yesu yamaze kubyemera. bakiri mu nkera banywa vino, bakiri mu ngero banywa vino barahaga. umwami abaza Esiteri ati, umwami abaza Esiteri ati, urashaka iki? urashaka iki? ukagihabwa. urashaka iki? munyamasengesho urashaka iki? mubyeyi wasenga urashaka iki? ukwiye kugihabwa. ushaka iki? ushaka iki? naho wasaba umugabane w'igihugu nawuguha. ndawuguha. Esiteri aramusubiza ati, Esiteri aramusubiza ati, icyo nacyo haleluya nsaba kandi nshaka ni iki? icyo ushaka ni iki? niba ntorye ku mwami, nimba ndorye ku mwami, haleluya, akemera kumpa, nimba ndorye ku mwami akemera kumpa icyo nsaba, akemera kumva icyo nsaba, agasohoza icyo nshaka, agasohoza ibyo nshaka, umwami Hamani nanjye Hamani babaze umwami na Hamani baze mu nkera, nzabitegura kandi ejo nzasubiza umwami icyo yambajije. nanjye nzasubiza icyo umwami yambajije. Imana ibaha umugisha cyane. Hamani ashinga igiti, Hamani arangije arashinze igiti cyo kumanikaho Morodekayi. haleluya, arashinze igiti cyo kukuma. hari abagishinze bazi kuba ari wowe uzakimanikwaho. nuko uwo munsi Hamani agenda anezerewe kuko kandi babimukoze. Hamani ashinga igiti cyo kumanikaho Morodekayi. Hamani ashinga igiti cyo kumanikaho Morodekayi. nuko uwo munsi Hamani agenda anezerewe, yishima mu mutima. ariko abonye Morodekayi irembo ry'ibwami, abona atamuhagurukiye, kandi kuko gagize agaciro, gagize agaciro. ishima mu mutima gagize agaciro, gatangiye kugira agaciro. amasengesho gagiye kugira ngo ariko abonye Morodekayi ku irembo ry'ibwami, abona atamuhagurukiye, kandi atamuberekeye, aramurakararira cyane. ariko Hamani ariyumanganya arataha. agira inshuti ze, umugore we we Zereshi. Imana itugirire neza cyane. imibare irashije, ariko mwayikomera amashyi. Icyenda umurongo wa mbere twumve, aya magambo. abayuda bica abanzi babo, ariko bakoma amashyi. narisome neza iri jambo. abayuda bica abanzi babo. Haleluya. rimwe haravuze hati ku munsi wa cumi
n'itatu ukwezi kwa cumi ukwezi kwa cumi n'abiri yitwa adari. kwitwa adari. itegeko n'iteka itegeko ry'iteka ry'umwami ryendaga gusohozwa ryendaga gusohozwa. niwo munsi abanzi b'abayuda niwo munsi abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka. ariko birahindutse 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 birahindutse. Yo, haleluya haleluya, birahindutse birahindutse, haleluya birahindutse birahindutse. Masengesho agize agaciro, masengesho agize agaciro. Birahindutse mushinga, birahindutse birahindutse, umenye birahindutse, Imana ishimwe. masengesho agize agaciro. Birahindutse, masengesho agize agaciro. Birahindutse, nimba bihindutse yiha amashyi. Yo, haleluya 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 haleluya. Mopara Benigno. Asante Baba. Birahindutse birahindutse. Kaya kota noyewayaga tajodeva monowayasi. Birahindutse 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 birahindutse. Kuwaguhigaga nonaha birahindutse. Ku burwayi nonaha birahindutse. Ku bukene nonaha birahindutse. Ku madeni nonaha birahindutse. Urumare twifuza iminsi nonaha birahindutse birahindutse. Amen. Imana amashyi. Ayo mazina y'Imana yakomera Imana cyane. Amashyi. Sawa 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 sawa. Bwira mugenzi wawe ngo ubundi waje gukora iki? Ubundi waje gukora iki? Waje kugira ute? Ubundi si umuki, uri umuki, umuyuda. Waje kugira ute? Amasengesho agize ati nimba agize agaciro yiha amashyi. Biremera muri Yesu biremera, biremera muri Yesu biremera, biremera. Biremera muri Yesu biremera, biremera muri Yesu biremera, biremera. Ubereye mwiza abagutegereje, wowe yawe Shalomu. Yo, uri umugongo mugari ku bwoko bwawe. Tumenye neza ko amasengesho agize agaciro. Tumenye neza ko amasengesho agira agaciro. Ikigeragezo cyabaye. Yo, tuguhaye amashyi. Yo, tuguhaye amashyi. Yo, ababyeyi babivanzemo impundu. Yo, gagize agaciro. Bigaragaza amasengesho agize agaciro. Mu bukene agize agaciro. Ko natwe tugiye guhindurirwa amateka. Birahindutse ku buzima bwacu, birahindutse ku buzima bwacu. Kuko uko twabishakaga siko bigenze. Ubwo Imana ibigize uko ishaka. Akira amasari yose, akira amasari yose, akira amasari yose, akira amasari yose, akira amasari bose, akira amasari bose. Urakoze papa. Akira amasari, akira amasari, akira amasari.
amashyi n'impundu kwa Yesu. Amen. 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 Mana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Murakoze.